Hare dibálla giyé? Tura hone geli de? Mal hare dibálla? Tura hozon asíli? Ar duizon, fañszon ottú tinzon asós, ar duizon hoçé? Duizon táki giyói. Ho tiya faiyós? 1000 tiya dóri faiyós. Ek raite. Ek raite 1000 tiya dóri faiyós. Mog bagire mal lari dui gili diri. Tura ho. Tura gili hoçé? Hodinor zodda? Há? Prothom. Óine? Tor nam ki? Añár nam Anwar Islam. Tor nam? Sohidul Amin. Tor nam? Tor bafor nam? Abdus Salam. Bolo. M2. Cúndor asé na? M2 212. Tor? 212. M2 212. Tor ka? M2 212. Yar age aró hodin giyéle? Há? Ói, uzon nodi. Mog bagiye turáre zin zulum goijjé, ma boinore nirjaton goijjé, turátte gom lage na, na? Gom lage na? E, gom lage na? Gom no lage. Gom no lagile tuáñra Mog bagire mal lari dito giyé de? Há? Ma boin enne mari félaiye de Mog bagiye. Tuáñra giyós ka? Ei, Rohingya ofisot ar mastor sábore re omuk zagat, omuk zagat, foti yar age gurubot tuáñra ekkán no hos, Mog bagire mal lari dito zate dóri ore beg diye de. Gurubot deikko na honikkar mobailot? Ar zabi na? Há, honodin? Honodin añára zibonot 1000 tiya dóri faiyó, ziba main goijjé théngot, théngiya gom ói aibo na? To bobiccat andár goitte no zai, andár no na, mura. Tuáñra de na de, kure bar gara dibo, tuáñra théngot zodi kessú gole, dai hon óibo, tuáñra moille ere dai hon óibo. Tuáñra fura zabi ki de na? Tuáñra beçi maincé no óibo na? To tuáñra hondilla Mog bagire mal lari dito zar. Edún manúic hosto fadde kiyólla? Mog bagir karone no na? Há? Ói na? E Mog bagir karone na? To tuáñra hondilla mal lari dito zar de Mog bagire? Sasti diya fore. Añára sókanor mazé turi masá. Añára bútore zai uçé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohán cóoror Rohingya báiyain, boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Toi yián de asé añárar uggwá murubbi sáb Amerikattú ekkán foto loiyóre de asé, diyan kilip loiyóre tuillé. Toi murubbi sáb, meherbani goríyore endilla golot jinis de asé no dóraiyó. Toi ín de asé ducmon ókkolore ARSA ziín sóiyi asé, ínore golot thóraibólla buli, ar de asé ARSAr fiçór uore elzam uçíbolla buli, golot jinis ókkolore de asé ARSAr nam diyóre, kilip diyan diyóre duñrat duwa. Ín honó one ziín foto tuilló, ziyán foto tuilló, Mog bagi dóijje buli hoi nisottú diyan kilip asé. Ín bilkúl golot. Toi maramari óiye de Junor 28 tarík, 27 tarík, dui din dui rait zero pointot maramari óiye. Toi foto yián tuillé, oinno hóborottú de asé foto yiánoré dhoóñr gorí baade screenshot mari foto yián loi hóde iín de asé ARSA ye dóijje de. Endilla hoiyóre de asé gurufe gurufe abas diyóre duñrar. Mor Rohingya báiyain ókkol, endilla golot ham no goijjó. Toi mukabala óiye de 27 tarík, 28 tarík. Toi foto ziyán onora ARSA ye dóijje buli hoi duñror, yián de asé 13 tarík Jun 2025 or mazé Myanmar Now buli hoiyóre Bormar channel or mazé uiththé. Toi foto yiánor mazé leikké de, Hóde Bormar hókumotor mazé nuwa nuwa dase fous ókkol golaiyé dé, training diyóre loráir mazé loizaibólla buli janta hókumote endilla fous dase 23 zon Moggúe ódde Arkanor border loiyóre ziyán niki zaga asé, zaga yían baiyóre dase dár goidé eçé dóri félaiyé dé. Én hoiyóre hóbor Myanmar Now hóde channel íbar mazé 13 tarík June 2025 din tuliyóre ainné. Te yíantu fothó yían loiyóre kessú dase obuz báiyain dé, yáto ba ducmoni gorédde báiyain dé, ARSA ye dóijje buli hoiyóre duñrar gurufe gurufe kilip diyan diyóre. Hétolla onorá meherbani goríyoré golot jinísoré ARSAr nam diyoré noduñraiyó. Toi ze honóggua báiyain zodi sóbut sát dóite gile, toi onorá fothó sibi dóijje dé screenshot Google or mazé asé, onorá fothó yían loizaiyóre, hóbor yían, leká yían loizaiyóre, zibáye sóbut tuwar íbaré di faribá. Tokkón Bangla News hóbor tula giyé. Ín Bandarbonottún Mog bagi dóijje hoódde riya, buijjó né? Ziín niki ufozati hoóba Bangladecót mazé ufozati dóijje diya. Tóile duizon mara giyé bóle ezzon dóijje hoóra, buijjó né? Tóile ehón buzá zadde Bandorbonot mazé zuún niki Bormát mazé Mog terrorist e musolman marer. Mog terrorist e ziín niki Ruáingaré hótta de fún gorér, Bangladecót aní aiyí aiyóre zaga loba Moge. Tóile yíantu Bandorbon náikkán surittú foijjonto Bandorbone Bangladecót dó attack goríbolla saá diriba. Buzí faijjó né? Tóile hás goríyoré iín Mog bagi ókkolóttu faiyé de yá malsa banaiyá. Bandorbonot mazé Mog bagi ókkolóttun faiyé de yá army guñçar din aziya ítarar loiyóre tozontot mazé lamiyóre armyr cénabahini ókkole aziya Mog bagittún faiyé de yá. Buzí faijjó né? Incálla, Bandorbon zodi Bangladece sali féledde óile, Mog bagi zodi Bandorbonor ikká aní faredde óile, incálla, ankorib Ruáingattún eén ekkán takot baijjé, eén ekkán himmot baijjé dé, Mog bagi zodi Bandorbon góli no faredde óile, Mog bagi zodi Thansi góli no faredde óile, Alihodom góli no faredde óile, incálla Arkanor zobinottú fuçí mas mara fán mari faribó añára Ruáinga zatir báiyain dé. Buzí faijjó né? Tóile Bangladece ehón buzí faijjé, Bangladecóre hone attack goittó saádde. Yían ebela buzí faijjé uá. Bangladecór mazé ufozati, ufozati goittó dé. Ufozatiye Bangladecór fún maredde yían no buzító Bangladece. Buzí faijjó né báiyain, yían Bandarbonottún aziya dinor mazé dóijje diya Mog terrorist únore. Assalamu alaikum. Malsa banaiyé noddo faiyé dé aziya armyr cénabahini ókkole aziya ítara loiyóre tozonto gorí baade honnót asé dé hoddúr nái diyé, iín aziya faiyé dé aziya dóijje diya. Toi incálla dua goríba, Bandorbonot mazé zodi Mog bagi góli no faille, Alihodom náikkán sóri, Lemon sóri zodi Mog bagi góli no faille, incálla Uttoror Arkanottún lot kédai kédai doón mikká loizai faribó Ruáingaye Mog bagi hóde únore. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum. Iín aziya Bangladecót dóijje diya.